Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Bagaimana kabarnya hari ini? Sehat semua? Alhamdulillah. Berangkat semua ya hari ini? Ya, semua. Oke, sebelum memulai pelajaran pada pagi hari ini, silahkan berdoa terlebih dahulu. Silahkan ketua kelas untuk memimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin. Oke. Pada kesempatan kali ini, materi yang akan Bapak sampaikan kepada anak-anak yaitu bertemakan tentang persaudaraan kaum muhajirin dan kaum ansor. Namun sebelum masuk ke materi, Bapak ingin tanya materi terkait dengan materi sebelumnya. Materi sebelumnya itu tentang apa? Ada yang masih ingat? Iya, salsa. Apa materinya? Pertemuan sebelumnya, Nabi Muhammad membangun kota Madinah. Oke. Terus yang Bapak ingin tanyakan lagi, dalam materi Nabi Muhammad membangun kota Madinah ada berapa sub pembahasan? Ada berapa? 4. Berapa? 3. Iya, 3. Apa saja itu? Yang pertama, membangun masjid. Kemudian yang kedua, mempersaudarakan kaum muhajirin dan ansor. Betul. Yang ketiga, apa yang ketiga? Ayo coba. Yang ketiga, iya betul, menggalang kerukunan. Oke, kita masuk pada materi hari ini yaitu persaudaraan kaum muhajirin dan kaum ansor. Oke, jadi materi ini pasti masih ada kaitannya dengan materi sebelumnya. Kenapa tadi bertanya apa materi sebelumnya? Materi kali ini yaitu persaudaraan kaum muhajirin dan kaum ansor. Setelah beliau Nabi Muhammad itu membangun kota Madinah yang ditandai dengan adanya pembangunan masjid yang kita kenal sampai sekarang ini, namanya itu Masjid Nabawi. Setelah itu beliau mempersaudarakan kaum muhajirin dan kaum ansor. Di dalam materi ini ada setidaknya 4 pembahasan. Yang pertama itu adalah pengertian kaum muhajirin dan kaum ansor. Siapa di sini yang sudah tahu apa itu kaum muhajirin dan kaum ansor? Karena pada materi sebelumnya itu sudah Bapak singgung siapa itu kaum muhajirin dan siapa itu kaum ansor. Ada yang bisa tunjuk jari? Ya, angkat tangan. Siapa? Ya, Purwanto, silakan. Siapa itu kaum muhajirin? Kaum muhajirin, kaum yang menerima kedatangan Kanjeng Nabi, itu kaum muhajirin. Oke, kalau kaum ansor, kaum yang hijrah bersama Kanjeng Nabi atau sahabat yang hijrah bersama Kanjeng Nabi. Benar? Apa yang disampaikan Purwanto? Enggak apa-apa. Apa apresiasi akan keberaniannya. Ada yang berani mengoreksi kira-kira jawabannya Purwanto itu benar apa tidak? Salah. Apa kira-kira jawabannya yang benar? Kaum muhajirin itu siapa? Ya, Sahal. Kaum muhajirin itu siapa? Kaum yang ikut hijrah bersama Nabi Muhammad. Betul. Kalau kaum ansor, kaum yang menolong Kanjeng Nabi bersama sahabatnya. Iya, betul. Betul sekali. Jawabannya Purwanto betul, mengkuali. Nah, jawabannya Sahal sudah sangat tepat. Kaum muhajirin itu adalah kaum yang ikut hijrah bersama Kanjeng Nabi. Kemudian kalau kaum ansor itu adalah kaum yang menerima, yang menolong Kanjeng Nabi bersama dengan para sahabatnya. Itu adalah pembahasan yang pertama, yaitu pengertian
Muhajirin dan Ansor. Ya silakan dicatat. Tadi pengertiannya itu ya, pengertiannya itu tadi. Jadi sekali lagi Bapak katakan pengertian dari kata muhajirin atau kaum muhajirin itu adalah kaum yang ikut hijrah bersama Kanjeng Nabi. Kalau kaum Ansor itu adalah yang ikut menolong atau yang membantu Nabi Muhammad bersama dengan para sahabatnya. Oke. Itu adalah pembahasan yang pertama. Yang kedua itu adalah peristiwa dipersaudarakannya kaum muhajirin dan kaum Ansor. Pada materi kedua itu adalah dipersaudarakannya kaum muhajirin dan Ansor ya. Kaum muhajirin dan Ansor. Jadi setelah Kanjeng Nabi sudah bisa, katakanlah bisa dikatakan untuk Kanjeng Nabi sudah bisa menaklukkan kota Madinah, yang selanjutnya dilakukan oleh Kanjeng Nabi itu adalah mempersaudarakan kaum muhajirin dan kaum Ansor. Ditandai yaitu banyak sahabat muhajirin yang menikah dengan salah satu dari istri kaum Ansor, karena pada waktu itu kaum Ansor itu memiliki beberapa istri. Kemudian ada penawaran dari Kanjeng Nabi kaum Ansor untuk menikahi salah satu dari sahabat Ansor, dan sahabat Ansor itu merelakan itu seperti itu. Itu salah satunya untuk menjalin suatu kerukunan, untuk menjalin suatu persaudaraan. Nah, tujuan dari persaudaraan ini, tujuannya adalah yang pertama itu adalah menguatkan hubungan sosial, menguatkan hubungan sosial antara kaum muhajirin dan kaum Ansor. Itu yang pertama. Apa tujuan yang pertama? Yaitu menguatkan hubungan sosial kaum muhajirin dan kaum Ansor. Yang kedua yaitu menghilangkan perbedaan status antara kaum muhajirin dan kaum Ansor. Jadi yang pertama itu apalah tadi? Menguatkan hubungan sosial antara kaum muhajirin dan kaum Ansor. Yang kedua itu adalah menghilangkan perbedaan status dari antara dua sahabat ini. Dan yang ketiga itu adalah membantu kaum muhajirin yang kehilangan harta benda. Membantu kaum muhajirin yang kehilangan harta benda. Karena pada dasarnya kaum muhajirin itu pekerjaannya adalah berdagang. Kemudian kalau kaum Ansor itu adalah bertanah ataupun berkebun. Jadi Bapak ulangi lagi sekali lagi bahwa tujuan dipersaudarakannya kaum muhajirin dan kaum Ansor yang pertama itu adalah menguatkan hubungan sosial antara kaum muhajirin dan kaum Ansor. Yang kedua adalah menghilangkan perbedaan status antara kaum muhajirin dan kaum Ansor. Dan yang ketiga itu adalah membantu kaum muhajirin yang kehilangan harta benda. Nanti ini Bapak tanyakan tujuan daripada dipersaudarakannya kaum muhajirin dan kaum Ansor. Oke, ada yang perlu ditanyakan terkait dengan materi pada pagi hari ini? Paham semua? Benar paham semua? Kalau paham semua, silahkan Bapak akan memberikan tugas lagi seperti kemarin. Oh iya, tugas yang kemarin setelah Bapak nilai itu rata-rata jawabannya benar semua. Berarti materi apa yang sudah Bapak sampaikan itu dapat diterima. Nah sekarang Bapak ingin memberikan tugas lagi kepada kalian terkait dengan materi pada hari ini. Terkait dengan materi hari gampang-gampang. Ini soalnya cuma 5 pilihan ganda. Silahkan begini dulu belakang ya. Oke. Ada yang belum dapat? Sudah semua ya, silahkan. Kalau sudah, silahkan dikerjakan. Waktunya 20 menit dimulai dari sekarang. Oke, habis waktunya. Silahkan bisa dikumpulkan ya, gak apa-apa, waktunya sudah habis. Sebentar lagi gak ada. Latihan disiplin, waktu sudah selesai. Silahkan dikumpulkan dari belakang.
belakang, tarik ke atas, ke depan. Silakan. Oke. Terima kasih. Oke. Jadi pada pertemuan kali ini dapat saya simpulkan bahwasanya terkait dengan dipersaudarakannya kaum muhajirin dan kaum ansor tidak lain dan tidak bukan tujuannya, sekali lagi yang pertama apa? Tujuan pertama dipersaudarakannya kaum muhajirin dan kaum ansor ya apa tujuannya? Yang pertama, benar, menguatkan hubungan sosial antara kaum muhajirin dan kaum ansor. Yang kedua siapa? Ya apa tujuannya? Ilham. Yang kedua, menghilangkan perbedaan status sosial antara kaum muhajirin dan kaum ansor. Yang ketiga, apa? Ilham. Nggak tahu apa siapa yang tahu? Ya, kamu. Siapa nama kamu? Berta. Oh, Berta. Ya, Berta. Apa yang ketiga? Yang ketiga, membantu kaum muhajirin yang kehilangan harta. Oke, itulah materi pada kesempatan kali ini yang bisa Bapak sampaikan. Silahkan untuk bisa memimpin doa pulang lebihnya dari Bapak mohon maaf. Silahkan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya mohon maaf dari Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.